Cześć moi drodzy, witajcie, tu znowu Gimper, a to jest pierwszy odcinek naszego Don't Starve Hardcore. Pewnie nie wiecie jeszcze co to znaczy, to ja wam zaraz pokażę. Jeden świat już zrobiłem, na którym przegrałem w pierwszym dniu dla spróbowania. Ten saving tu sobie jest na razie. A my zagramy sobie jako... chociaż nim nie umiem grać. Cholera. Miałem jeszcze jeden pomysł, żeby... A, chociaż nie będę tak robił. Spróbuję zagrać jako Woody, chociaż nie umiem nim grać. Ale to jest dobry... Znaczy, to nie jest dobry sposób, żeby się nauczyć. Ale jakiś na pewno. I teraz tak, na czym polega świat hardcore? Wszystko, co dobre, dajemy na less, a wszystko, co niedobre, to sobie też świat troszkę powiększymy. Albo zostawię domyślny. A wszystko, co niedobre, dajemy na lots. Poza kośćmi. Kośćmi też dajemy na lots, bo bez nich byśmy nie przetrwali nigdy. Lots. Wawoły les. Te kuroki lots. Lots. Les, les. Les, lots, lots. Macki lots. Psy lots. Pająki lots. Drzewce lots. Dirklopsy lots. Les, les. Les, les, les. I lecimy. Proste? Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Generuje nam się świat i tutaj te łapki gru świetnie pasują do sytuacji, bo faktycznie to jest mrocznie, mrocznie i jeszcze raz mrocznie. Zobaczycie, jak przetrwam jeden dzień, to będzie zajebiście. O, nic się nie napierdala wokół mnie na start. Ciekawe. Łe, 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 łe. Cześć Maxwell. Dobra, zaczynajmy. Póki zacząłem w miarę bezpiecznym rewirze, to dobrze. Czym charakteryzuje się Woody? Spróbuję opowiedzieć. Woody posiada swoją siekierę, która się nazywa Lucy i która ścina drzewa dużo szybciej. O, widzicie? Stupid tree. Co więcej, Woody posiada tak zwany mroczny sekret. To znaczy może on, jeżeli zetnie za dużo drzew, albo, no, albo w trakcie pełni, potrafi się on zmienić w bobrołaka, dzięki czemu jak jest w formie bobrołaka, to wyrzuca wszystkie itemy, te trzy statystyki znikają i zmieniają się w głód bobrołaka i generalnie w formie tego bobrołaka nie może nosić żadnych itemów przy sobie, ale dużo szybciej może, jak jest to, może rozwalać skały, może wykopywać różne rzeczy, może ścinać drewno, oczywiście drzewa ścinać, przepraszam, kurwa, o! Ledwo uniknąłem. O, domek świni, ciekawe. Podniesiemy sobie silk. Cześć domku świni. A, świnia widzę już, już skórka została z niej. Tych cholernych ptaków tu jest kurwa wszędzie cała masa. To jest jakaś tragedia. O, trochę trawy, dobrze. No i jak jesteśmy w formie tego bobrołaka, no to musimy... Boże, tu się tyle dzieje. Jak jesteśmy w formie bobrołaka, to musimy uzupełniać swój głód bobrołaka, który polega na tym, że musimy zjadać po prostu różne pieńki, patyki i inne tego typu rzeczy. W związku z tym, że wszystko tu się napierdala, my możemy sobie jakoś próbować biegać między tymi bujkami wszystkimi i zbierać fanty, ale to nie jest takie proste, skurwiel dostał piorunem. Nie uda mi się, są borówki. I szczerze, nie mam pojęcia, na czym tutaj powinienem się skupić, grając w tym trybie. Przede wszystkim na przeżyciu i na tym, że chciałbym... This is awesome. I w ogóle Lucy, nasza siekierka, może z nami rozmawiać. Ała. Prawie we mnie by dżebło. Dobra, to jest dla mnie chyba w miarę bezpieczną okolicę. Patrzcie, pająk, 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 dżadżo, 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 dżadżo. Wszędzie dżadża. Ścinamy kolejne drzewo. Just a tree, calm down. No Woody, żebyś się nie rozpędził, bo jak zetniesz za dużo drzew, to się zmienisz w bobrołaka. Tak ostrzega cię twoja wierna siekiera Lucy, ukochana. Ciekaw jestem, ile drzew trzeba ściąć, żeby się zmienił. No dobra, są jakieś pająki. Może je pozabijamy, co? Chodź pająku, chodź, chodź. Okej, okej. Tą siekierą będzie dużo trudniej. To się dużo więcej czasu to zajmie. No i nie mam żadnej zbroi, więc trzeba być dużo bardziej ostrożnym.
nie mówi się dużo bardziej ostrożniejszym. Pamiętajcie o tym. O cholera. O cholera. Ten ptak. On tu może troszkę krwi napsuć. Ała. Trudno się z nimi walczyć tą siekierą. No włócznia to jest jednak podstawa. Cholera, no ile ja was będę bił. O, dobra. Okej, okay, o i dostałem raz. All work and no play makes me want to chop. Co? Nie zrozumiałem nic z tego. Za krótko czasu ten komunikat tu widniał, żebym zdążył go przeczytać. To było to gniazdo pająków, prawda? Tak mi się wydaje. It's almost my bedtime. O, kolejny pająk, chodź, chodź. Kurde, patrzcie ile razy trzeba go było uderzyć, żeby zginął. O chuj! Spaliło mi się leczenie. Bieda. Przeżyłem pierwszy dzień, nie było tak hardkorowo nawet. O, idzie kolejny pająk. Padaj. Dobra. Nice swing. Na razie spoko, jeszcze nie musimy się układać do snu. Dobra, pierwszy dzień prawdopodobnie uda się przeżyć. Udało mi się tutaj znaleźć jakiś taki w miarę bezpieczny rejon, nie? Tyle dobrze. O, gobler. Uuu, ucieszyła się Lucy. Mam taki gruby głos. Dobra. Kurwa mać, no. A chciałem zebrać sobie trawę. Okej. Okay. No i zajęło się, dziękuję. Boże, znowu piorun. Jakaś masakra totalna. Tu jest ptak. Tu nie mogę zrobić ogniska na noc. Chociaż mogę spróbować ściąć to drzewo. Cześć, pająku. Nie mam miejsca. O chuj. O chuj. Spadaj, gnoju. Spadaj, powiedziałem do ciebie. Dziękuję, dobra. Dobra, no chyba się rozłożę. Nie ma sensu w nocy tutaj biegać. Bo to nie ma prawa się skończyć dobrze, bieganie w nocy po tym terenie. Tak, właśnie tak. Na razie mam co nieco jedzenia. No i trzeba będzie, no nie wiem co, zjem te dwie marchewki, żeby mu zebrać tego pieńka. Problemem tego trybu jest to, że tutaj zbieramy dużo różnych rzeczy już na samym początku, bo tu wszystko się wala. No i w związku z tym stosunkowo szybko kończy nam się miejsce w ekwipunku. Trzeba szybko zrobić ten plecak, ale nie mogę zrobić plecaka, bo nie mam. Bo nie mam złota. Woody, can you hear me? Pewnie, że mogę cię słyszeć. O. Dobra. Zróbmy campfire. I poczekajmy. Ugotujmy sobie troszkę jedzenia. Super. Okej. Okay. Pierwszy dzień hardkoru za nami. Udało się przeżyć. I to nawet bez dużych strat na HP-kach. Niestety plecaka nie mogę zrobić, bo nie mam science machine. To ugotujemy. To ugotujemy. Nie dropuj. It's almost gone. Trzeba trochę ogień podreperować. Zapalimy sobie tutaj. Zasadzimy, przepraszam, sobie tutaj 4 drzewa. 10 kwiatków mam. Na razie jest spoko. Dajemy sobie jakąś radę. Co się do diabła dzieje? Mam też dużo silku. Całe 6. Chodź, pająku, chodź. Nie mam co robić w nocy i tak. Próba ataku, śmierć. Dziękuję. Kolejny silk. Tutaj sobie całe jedzenie dam. Okej. Czekamy na koniec dnia. Kwiatki dam tu. Jak to jest, że przed chwilą miałem 2 sloty wolne, a teraz mam 1? Czegoś tu może nie rozumiem. Dobra, mniejsza. Anuluj to. Dobra. O. Okej, skończyła się noc. Zaczyna się kolejny dzień. Ścinamy sobie kolejne drzewo. O, tą trawę trzeba pozbierać, póki ptak kawałek odszedł od gniazda.
Nice day for a walk. Zgadzam się, Lucy. O, cholera. O, cholera. Ło, tu się dzieje, jakie pobojowisko. Żaba się napieprza z pająkiem i z czymś tam jeszcze. O, skurwiel zeżar Monster Meat'a. Ej, to jest całkiem sensownie też, chociaż nie, już kolejny tollbit na mnie idzie. Goddammit. No co, głupi chuju. Otrzep się, ja tu tylko przyszedłem fanty pozbierać. Fuck! Przepraszam! Ała! Ile mi to zdrowia zabrało? Ty chuju głupi. To jest jakaś droga, przejdę się drogą. Kurwa, ile tych ptaków! W ogóle najgorsze, co istnieje w tej grze. Ała! Ała! Ile was! Gnoje wstrętne! Dobra, ubijają te biedne, bezbronne kluczki. O kurwa, to co się tu dzieje, to musi być niewyobrażalne. Tyle w dużo wszystkiego. Nie no, masakra jakaś. Tu są bagna. Spierdalam stąd. Znaczy chyba tam dalej... Kurwa, w chuj. W chuj jebana mać. Nie, tu są dalej bagna. Wydawało mi się, że się kończą. Dobra, może przez nie jakoś przejdę. Chociaż bardzo wątpię. Macka napierdala. Chop, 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 hech. Zwijać stąd, zwijać. Dobra, zszedłem z bagiem. Jezin, zbezin. My kochamy cię. Dobra, zużyję to. Dobrze, super. No chciałem w ogóle się... Drewno, o, tylko dobra, dworówki, dokładnie. Czyżbym wreszcie nadrobił na miarę... Co jest? O, to gnojek się podpalił. Frajer. Mi się wydawało, że natrafiłem na miarę spokojną okolicę, ale chyba się przeliczyłem. Podbierać szybko to. Raz, dwa. Okej, okay, uciekajmy stąd. To leczonko jest tu bardzo ważne. Chciałbym znaleźć jakiś biom, gdzie są kamienie. To jest świnia. Propsuję cię, świnko, w walce. O nie, przepraszam! To są znowu bagna. Nie mogę na bagna iść, nie chcę. O chuj! Ała! Te wielkie ptaki to jest jakaś tragedia totalna. Nie, nie! No, dostałeś czerep piorunem. Umieraj, szmato. O, dobra. Tu jest dużo drzew. Nom, nom, nom. Ała. Wszystko się, kurwa, spajczyło. Wszystko. Idziemy dalej drogą. Zostaw mnie, ptaku. Nie na drodze mogę się czuć w miarę bezpieczny. Nawet jestem szybszy od tego całego tałataństwa. Niechże go trafi jakiś piorun, żeby goś wypierdalał. Wioska! Chyba. Nie, zdecydowanie nie. Tylko głowa Merma. No to tylko głowa Merma była. Tu są jakieś nagrobki, to oleje. O, świnka umarła. Zeżarła mięso. Zeżarł mięso, głupi pająk. A te wielkie ptaki to jest jakaś tragedia. Terroryzują, kurwa, całą okolicę. Nikt nie ma z nimi szans, po prostu. Pająki umierają, świnie umierają. A te ptaki rozdupczają wszystko i wszystkich. Tam są kolejne dżadża ich. It's almost my bedtime. Zostaw mnie. To jest jakaś chyba świnka taka żyjąca, tak jest. Jakbym jej dał mięsko, mogłaby ze mną chodzić i byłoby spoko. No się zajęły pieńki. No odczep się, ja pierdolę, jak ja cię nie cierpię. Frajerze pedale. Pająk boi się. Boi się deszczu, ciota. A ty mogłabyś mi pomóc, świnio. Zamiast się tam kurna czaić. Boże, no ile pająków. Wow, wow, ale masakra. Mega dużo pająków. Teraz się zjarają frajerzy.
Spaduwa. Spaduwa powiedziałem ode mnie. Tutaj się rozkładam, to jest mój rewir i proszę się ode mnie odpieprzyć. Dziękuję, dobranoc. Potrzebuję złota. Motorem gdzieś tutaj do krawędzi, przebiegając tyle. A teraz muszę gdzieś znaleźć biom kamienny. No, kamienny. Careful, you are getting yourself worked up. Wara od mojego ognia gnoje. Nie! Oła! Nie! Nie mam ognia! Pająki kolejne! To się zaraz bardzo źle skończy, jeżeli nie znajdę. I'm getting peckish. Nie! Nie widziałem go. Co to jest? Kurwa jeża. Zatrzymajmy się tu gdzieś, zatrzymajmy się tu gdzieś, proszę. Fuck me! Jestem w dupie. Nie, nie jest. Kurwa, zjadłem monstermita przez przypadek. O, coś czuję, że zagryzłem tego wielkiego ptaszora. Odczepcie się ode mnie, proszę, odczepcie się ode mnie, proszę, odczepcie się ode mnie, proszę. Zjem te kwiatki, tylko odczepcie się ode mnie, proszę. Proszę, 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 proszę. Zostawcie mnie, głupie pająki, zbiorę to. Leczenie? Świetnie. Uła. Chyba przyda mi się niedługo zmienić w bobrołaka. Mogę wyrzucić ten cały ekwipunek, on nie jest dość przydatny, poza Lucy. Bo jego mogę w moment nazbierać na nowo. Nie może jeszcze poza Silkiem. Jakbym się zmienił w obroka, byłoby mi tutaj dużo łatwiej przetrwać, takie odnoszę wrażenie. Zostawcie mnie, cholera. Ja nikomu tutaj krzywdy nie robię i w ogóle. Nie atakuję was, pajączki. Nie atakuję was, pajączki, powiedziałem. Dobra, jednak gnojek mi nie zepsuje tej całej nocy. A, ła! Gnoju, przestań. Fuck me. Ja nie mogę go zaatakować, bo zaraz tu przyjdzie 58 pająków innych. Niech się już skończy ta noc, błagam. Dziękuję! Dziękuję. O! Oła! O mój Boże, to było groźne. Fuck me! Muszę się zmienić w tego bobra, bo zginę. God damn it! Again, let's chop another. Dobrze, zmieńmy się tej bobra. Chester! Cześć, brachu! Siema. A, jak przytruptał. Chce się zmienić w bobrołaka. No dalej, Lucy, ostrzeż mnie. Don't chop too fast, you know what will happen. Dobrze, dobrze. Chcę przeżyć to sam. Woody, be careful. Hirem! No, co?! Ktoś se kurwa chyba żartuje! Oła! Przepraszam! O, mięsko. Chodź tu, kurwo. Zajebiecie, zajebiecie. Powiedziałem raz. Wcinaj, wcinaj, Woody! Wcinaj, Woody! Ja jestem taki silny, ja! Rozjebię wszystko i wszystkich. Wypierdalać gnoje! Bójcie się mnie, dobrze! Bójcie się tatusia Woody'ego! A kurde! Pięknie!
wykopię sobie tutaj całą drogę. No i te pioruny cholerne, które muszą spalić wszystkie fanty. Cinaj, Woody, nic się nie bój. Dobrze będzie. Dobrze będzie, Woody. Napierdalaj, Woody. Co, głupie żaby? Co? No co? O, jak lecą do mnie. No co, no co? No co? No co? Płońcie, żaby głupie. Come back, take me with you. Dobra, nie wszystko się zjerało na szczęście aż tak. Oj, zjarało się znowu wszystko. Ja pierdolę, zobaczcie. Jakaś tragedia. Nie mam teraz też dostępu do mapy, co ważne. Mógłbym rozwalić domek świnki. Cześć, świnio. Nie, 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 wara od tego mięsa całego. Zamierzam się zajebać. Wara, świnio głupia. Tak się wszystko zjarało. A chuj by to wszystko strzeli. O, ile żab, ostrożnie. Muszę coś zjeść. Ostrożnie, żebym to przeżył na pewno. Dobra. Cholera, muszę coś zjeść. Ale fajnie jest być Woody'im. Yeah! Co kurwa, wielki ptaku? Chodź, rozjebie cię. Myślisz, że jest taki cwany wielce. Tutaj te pająki też rozdupczymy. Woody jest kurwa po prostu genialny do trybu hardcore. No co, Tolbert? A, jak cię rozdupczyłem. Dobra, zrobiliśmy taki burdel, że myślę, że zaraz możemy wracać. Z jednym to sobie poradzę. O, zjemy coś. Szamaj, szamaj. Dobra, zabij go. Dobra, genialnie. Cześć, pająku. Rozdupczymy to. Super. A, się wciągnąłem w bycie Woody'im. Bycie Woody'im jest zajebiste. Ta muzyka jest genialna, nie? Szkoda, że nie mam... Dlaczego te pierdolone pioruny muszą wszystko zepsuć? Dobra, generalnie to tyle, myślę. W tej okolicy gdzieś tutaj będziemy się mogli osiedlić. Tylko muszę gdzieś iść zginąć teraz. Powalczę tutaj, żeby sobie zginąć. Zresztą obawiam się, że zginięcie moje od pająku byłoby bardzo, bardzo trudne. O, wielki ptak. Cześć, wielki ptaku. Siema, siema. Pająki, zostawcie to mięso, ono jest moje. Zjara się wszystko, w pizdę jeża. Dobra. Bo zaraz, głód mi się skończy i się obudzę z ręką w nocniku. Wszystko się zjara. Cały lód, wszystko. Okej. Padłem, powstań. Powę radę. Dzień czwarty, rano, budzimy się. Wszystko się spala, co chciałem, żeby się nie spaliło. No to Woody, ładne pobojowisko zostawiłeś. Nieźle, co ziomeczku? Jest mięso, dużo mięsa, trzeba to zebrać. Macka! Dlaczego żadna zjebana macka nie wyskoczyła, jak miałem ochotę ją zabić? Inaczej, kiedy byłem w stanie ją zabić, to należy wziąć pod uwagę. Frogleksy, pozbierać, pozbierać. Silk, to były pająki.
Brak mi patyków i trawy. Pewnie dlatego, że wszystkie się zjarały, które miałem w jakimś punktu. Masakra jakaś. Świnkę też zabiłem, a co? Tu jest jeszcze dużo mięcha. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych macek. Jest macka. Dobra, i zbijamy stąd. Bo już kolejna wyleciała. O, zbieramy. O, ile tu jest dużo nóżek. Trzeba coś zrobić z moim Sanity. Ale do jego naprawy potrzebowałbym trawy i patyków. O, tutaj też dużo tego dużego mięcha. Oj, nie! Dobra. Gdzie ja znajdę trawę i patyki? Kurwa, nie w pobliżu tutaj. Muszę przejść w dół albo w lewo gdzieś poszukać może. Tu jest trawa. Chodź, Chester, chodź ze mną. Chester! Chodź, gnoju. O, fuck! O, fuck! Patyk? No, bierz go. Chester, nie daj się. Chester, uciekamy. Dobra, mniejsza, nie musisz ich... Ała! Nie musisz ich nosić ze sobą. Wystarczy, że je podniesiesz, to zwiększa sanity, Woody. Nie daj się, Woody! Nie daj się! Droga! Świetnie! Cześć, Gobbler, pedale. Dobra, tu możemy na chwilę przystanąć. Kurwa, nie możemy. Kurwa! Oj, rozwalony Gobbler. Dobra, spróbujmy tu przebiec tą drogą. Chodź szybciej, Chester, błagam cię. Ty w dowolnym momencie może mnie jakaś macka dżebnąć. A jak dżebnie mnie macka, to jest umarł w butach. Rozpędza się już tamten misio. Szybko, szybko, musimy przebiec przez te bagna cholerne. Tu się dzieje niezły Saigon. Już prawie. Ta jest najgorsza część. Nie lec, Chopson, Tris, zamknij dziób. O, o! Dobra, przeszliśmy najgorszy okres. Będzie dobrze, Chester, chodź. Zrobimy zaraz ognisko, będzie dobrze, Chester, zobaczysz. Ile z głodu mnie zdechnę wcześniej, kurwa mać. Przystańmy tu, proszę, ładnie. Ała. Dzięki. Chciałbym upiec to mięcho. Genialnie, odnawia mi się zdrowie od razu. O, super. Jeszcze tylko Sanity. Ale to za chwileczkę. Jeżeli chodzi o Sanity, to chciałbym je podreperować wynalazkami przede wszystkim. No ale boję się, że to będzie dosyć trudne bez patyków i trawy. Kurwa! Kurwa! Ty jebany ptaku, nienawidzę cię. Dobrze ci radę nie... No, ła. Teraz się muszę kłaść spać. A co ja robię? Gonię się... z wielkim ptakiem. Zostaw mnie, gnoju. Muszę się chyba przemienić w bobra i rozjebać to całe towarzystwo zaraz tutaj. Nie no, masakra. Chodź, Chesterson. Złoto! Będę mógł zrobić Science Machine. Nie! Kurwa. To są macki! Odpierdol się, ptaku! Mówię do ciebie! Tu jest droga. Na drogę. Ile lin? Ile ty zamierzasz mnie, kurwo, jedno oka gonić? Only you and me, you one-eyed freak! Zostaw mnie, błaga, mam mało sanity!
pizdeś dzisiaj. Nie, no tobie coś się pojebało chyba, że mnie tyle czasu gonisz. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Mogą mnie atakować halucynacje. A on dalej mnie goni. Co ja mam zrobić, żebyś się odpierdolił? Wejdę na drogę. Zaraz będzie noc. Biegnij, ile masz sił. I tak nie uciekniesz, męczarny, jak będziesz się bił. No Boże, masakra, ile ja uciekam przed tym takim. To jest chore przecież. Jest noc. Cześć, pająku. O Boże, nie mogę się zatrzymać nawet na chwilę. Świnko, wpuść mnie. Druga świnko, wpuść mnie też. O wow, król świnek, bezpieczny jestem. Tak, przynajmniej na razie. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki Don't Starve Hardcore. Trzymajcie się, cześć.